Боже, koji si se javil i svetoci go prosvetil, slava ti. Koga se krštavaše ti, Gospode, vo Jordan se pokaža, poklonjen je to na Sveta Trojica, zašto glasom naroditelj svedočeše za tebe, imenovajki te возлюбен sin, a duhovi na golub go potvrdovaše zborom. Hriste Bože, koji si se javil i svetoci go prosvetil, slava ti. Voi Jordane kreštajo, što sja tebe, Gospodi, Trojiče s koje javisja poklonenije, roditele Bogla svidetelstvo vaše tebe, возлюбленного Тя, Сина именуя. Благословувanje prikosila ta dejstvo i sledovanje to na svetio, dok da se pomolime na Gospoda. Gospodin pomilo. Da bide ova voda provoditelj na večen život, da se pokaže kako progonuvanje na sve kakav napad od vidljivi, nevidljivi neprijatelji, da se pomolime na Gospoda. Sam ti čovjek podobni car, dojdi se na sledovanje to na tvoj od svet duh i osvetija ova voda. Trojiče s koje javisja poklonenije, roditelje Bogla svidetelstvo vaše teblje, возлюбленого Тя, Сина imenuja, i Bog vidje golub